Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, Imprentas duamilla binti duamilla bintunu, Lei arregionali bintidus de su duamilla dexiotu, artìculu bintidus. In sa puntada de oi eus andai in is logus de sa Trexenta e de sa Marmidda, in sa parti nord de sa provìntzia de su Sud Sardigna. Totu e duas is arregionis funt famadas meda po is campus de trigu prus bellus e pretziosus de s'ìsula. In sa Trexenta eus a bisitai sa necròpoli a domus de gianas de Pranu Efisi, in sa bidda de Pramantellu. Ingunis eus a biri seti tumbas scavadas in sa roca giai sesimilla annus a oi, in su perìodu neolìticu. Una de custas tumbas allogat ancoras pinturas fatas cun s'ocra rubia. Agoa eus a artziai in sa Marmidda, aundi su paesàgiu est caraterizau po sa presèntzia de montis de forma cònica. Innoxi seus andaus in sa Giara de Siddi, po biri una de is tumbas de gigantis prus mannas e mellus allogadas de totu sa Sardigna, cussa de sa Domu 'e s'Orcu, e su protonuraxi Sa Fogaia, fatu a s'inghitzu de s'edadi nuraxesa. Seus calaus agoa a Siddi, po biri sa crèsia mesuevali de Santu Miali, posta intrus de sa bidda e connota po un'architravi cun figuras ancoras misteriosas. Benei cun nosu! Is domus de gianas funt is monumentus prus emblemàticus de totu su Neolìticu sardu. Ndi ddoi funt tremilla e cincuxentus in totu s'ìsula, de su Surcis fintzas a sa Gaddura. Is domus de gianas apartenint a su fenòmenu de s'ipogeismu, duncas funt tumbas scavadas in sa roca in sa cultura de Santu Miali di Ozieri, a intrus de su cuatrumila e arribant fintzas a su duamilaseti anantis de Cristu. Is domus de gianas podint essi de diferenti tipologia. Parteus da cussas prus antigas comenti custa, chi teniant s'intrada a putzu, fintzas a arribbai a cussas de s'edadi 'e s'arràmini, candu in s'intrada ddoi est unu passaditzu chi eus a biri agoa. Ma chini funt is gianas? Nc'est de nai ca in sa Sardigna custas tumbas tenint nòminis diferentis. Andaus de is grutixeddas a sos forreddos, sos furrighesos, sas domos de sas fadas. Ma sa traditzioni bollit chi is gianas o is janas funt fèminas piticheddas cun alis, duncas chi bolant, chi faint brullas a is òminis e bivint a intru de custas grutixeddas. A intrus in prus tessint in trobaxus de oru, a bortas filus de oru. Segundu sa scièntzia custus filus de oru non funt atru ca is filus de sa nàcara, duncas cussa còciula manna chi s'agatat in is fundalis de su mari. Is domus de gianas podint essi a solas e opuru podint essi prus de una e intzandus faint is necròpolis. Pentzai ca a Montessu, in sa bidda de sa Baronia, ndi teneus prus de coranta, opuru a Anghelu Ruju, in S'Alighera. Nosu oi seus bennius in su sartu de Pramantellu, aundi nc'est una necròpoli, in unu logu chi ddi nant Pranu Efis o s'Acqua Salida, aundi ndi ddoi funt seti, cuatru in una perra e tres in s'atra perra. Funt stètias sgavadas a partiri de su Neolìticu mesanu fintzas a arribbai a s'edadi 'e s'arràmini e immoi eus a biri in su specificu is tumbas de sa necròpoli. Immoi intraus in d'una de is tumbas, cussas prus antigas, aundi ddoi est, cumenti podeis biri, s'intrada a putzito, duncas si depiant calai de s'artu po podi intrai a intrus. Is tumbas podint essi monocellularis, candu tenint sceti un'aposentu, opuru pluricellularis, candu ndi tenint prus de unu. Custa tumba tenit totu is partis, de s'intrada, chi ddi naraus dromos, a s'anticella, chi est una spètzia de anticàmera de sa tumba, e is cellas aundi poniant is mortus. A bortas podeus biri puru nìchias, cumenti custas, piticheddas, fortzis po ponni is testus o is broinas de cussu perìudu. E tenei contu ca totu is domus de gianas fiant serradas cun d'una perda chi fadiat de enna. In custa necròpoli ant umperau, cumenti in totu is atrus logus, piconis de perda, poita in cussu perìudu, a intrus de su Neolìticu, is metallus ancoras non fiant stètius scrobetus. E duncas ant dèpiu umperai piconis de una perda prus tostada. Nc'est de nai ca custa tumba est stètia sgavada in d'una roca a moddi, cumenti s'arenària o sa marna de arena. Immoi intraus prus a intrus, in s'aposentu prus mannu, aundi poniant is corpus, is carenas de is mortus. Is tumbas prus antigas tenint una forma simpri meda, circulari. Cussas prus noas, invècias, a bortas imitant is domus de bius. Pròpriu tenint sa forma de sa barraca, cun su pamentu, sa crobetura e in prus a bortas ddoi funt puru colonnas, colonnas scavadas in sa roca, chi depint torrai a fai is truncus de linna chi serbiant po aguantai sa crobetura. Innoxi bieus pròpriu una parti de una colunna chi s'est sderruta, sa parti de bàsciu e cussa de pitzus. Craramenti, sendi una perda moddi meda cumenti s'arenària, s'est sderruta in su tempus. A custa parti un'atra nicchia. aundi si podit biri ancora s'umperu de s'ocra arrubia. S'ocra arrubia, o s'ocra groga, est unu materiali umperau meda in su Neolìticu, est un'òssidu de ferru chi ddu poniant no sceti in is murus po fai a bortas pinturas, ma puru in pitzus de is carenas de is mortus, poita s'arrubiu arregoràt su su sànguni, duncas serbiat fortzis simbolicamenti a torrai a fai nasci su mortu. A cudda parti invècias podeus biri una parti prus arta aundi fortzis poniant is carenas de is mortus. Fiat una positzioni fetali, cussa chi teneus totus candu seus ancora in sa brenti de mamai, e fiant acumpangiaus de su corredu funeràriu, duncas de totu cussas ainas de arxidda o de perda chi depiant acumpangiai su mortu in s'atru mundu. Fortzis totu sa simbologia de Domus de Gianas bolit acapiara pròpriu a sa dea Mamai, chi fiat sa dea, s'ùnica dea, s'ùnica divinidadi de totu sa preistòria. E in cussas tumbas podeus agatai puru statueddas de is deas mamais. Oi podeis biri cuss'operas de arti in is museus archeològicus de sa Sardigna. E sa dea Mamai fiat divinizada in totu su Mesuterràneu. In Sardigna teneus su nùmeru prus mannu de statueddas de Dea Mamai de totu su Mesuterràneu de Scurigadroxu. A Pranu Efisi agataus mera tumbas chi funt sciusciadas de s'artu. Custu poita, cumenti eus nau prima, sa perda est moddi, duncas s'erosioni de s'acua, de su tempus, opuru pròpriu s'atzioni de s'òmini, chistionaus de isgavadoris clandestinus, ant sgavau de pitzus po intrai e ndi pigai is arrepertus archeològicus. Perou naraus chi sa causa de custu sciusciamentu est pròpriu sa natura. Seus lòmpius a s'atra perra de sa necròpoli, aundi ddoi funt is atras cuatru tumbas. Nc'est de nai ca Innoxi bieus erba e terra, duncas fortzis ndi ddu funt atras chi funt acarraxaras e ancoras de scuberri, de sgavai. Custa est una de is prus mannas de totu su logu, est una tumba classica, tenit su dromos, s'anticella e s'aposentu prus mannu aundi poniant is ischeletrus cun su corredu funerariu. Craramenti est sderruta poita siguramenti s'acua, cumenti eus nau a primu, at sgavau, at fatu su traballu suu obrendidda e duncas s'acua candu proit prenit totu totu is aposentus. Ancora in certus puntus podeus biri sa terra chi est abarrara e s'erba chi est crescia in pitzus, puru a intrus de sa tumba. A intrus de tremilla e cincuxentus domus de gianas ndi contaus prus de duxentus chi funt decoradas a intrus. Is afrodìgius podint essi incisionis, arrilievus e puru pinturas. Custa tumba tenit pinturas fatas de ocra arrubia. S'ocra, cumenti eus nau primu, est un'òssidu de ferru. chi s'agatat in natura, podit essi perda, podit essi giai arena. E is simbulus chi bieus rapresentaus in is tumbas podint essi motivus geometricus opuru spiralis chi funt acapiaus a su cultu de sa dea mamai, duncas sa vida chi biri sa nascita ma puru sa morti in d'una bisuali immortali de sa vida. Po is antigus sa vida fiat unu unu tundu, duncas totu torrara a nasci a s'infiniu. Innoxi non si cumprendit beni, poita cumenti podeis biri s'est allogada mali, fortzis poita est a s'obertu, fortzis poita funt passaus giai semila annus de candu dd'ant fata, però si podit arreconnosci una spètzia de T. Segundu is istudiosus custa T rapresentat sa cara de su boi cun is corrus, però de manera mera stilizada. E su corru de boi o de baca cun sa cara funt is simbulus prus difùndius in is decoratzionis de domus de gianas de su Neolìticu. S'ùrtimu tumba chi eus detzìdiu de bisitai est puru cussa prus noa. Est stètia sgavada, difatis, in s'edadi 'e s'arràmini, candu in Sardigna ddoi fiant is culturas de Filigosa e Abealzu, a intrus de su tremila e duus e su duamilla e seti anantis de Cristu. In custu perìodu s'òmini at giai scrobetu is metallus, in primu s'arràmini e agoa su brunzu. E custa tumba est caraterizada de cust'intrada chi naraus dromos, chi est longu prus de dexi metrus, Però no est deretu, parit giai unu coloru. Un'atra cosa de importu chi podeis biri in custa necròpoli, sia in sa primu perra chi in sa segundu perra, funt is arrastus in s'arroca, arrastus fortzis de carru o, segundu unus cantu de studiosus, custus invècias tenint unu balori simbòlicu. Un'atra ìsula aundi podeis agatai arrastus ugualis est cussa de Malta e funt sempri acanta a is domus o comuncas a is tumbas ipogèicas. Nc'est de nai chi Malta e sa Sardigna in su perìodu neolìticu cundividint su cultu po sa dea Mamai. Sa tzivilidadi nuraxesa est sa curtura de s'antighidadi de sa Sardigna prus spainada, prus connota e prus importanti. Oi scieus ca funt stètius costruius giai noimila nuraxis, de sa parti de bàscius, cabu 'e giossu, arribai fintzas a cabu 'e susu passendi po su centru. A parti nuraxis ant costruiu is tumbas de gigantis, funt giai prus de duamila, putzus sacrus, mitzas e in prus temprus cumenti is temprus a Megaron. A parti custu depeus contai puru totu is arrepertus chi oi podeus biri a intrus de is museus. Sa tzivilidadi nuraxesa at tentu unus cantu de fasis. Est nàscia in s'edadi de su brunzu antigu, duncas in su milliotuxentus anantis de Cristu. S'est adelantada e crèscia fintzas a arribbai a s'edadi 'e su ferru in su de seti sèculu anantis de Cristu. E duncas is nuraxis non funt nàscius diaici, cumenti ddus bieus oi spainaus in su sartu de s'ìsula, ma ddoi est stètia una fasi de inghitzu chi at biu fraigai is protonuraxis. Ita funt is protonuraxis? Funt struturas arcàicas chi non tenint ancora sa càmera serrada a tholos, ma tenint a intrus is passaditzus. Seus lòmpius duncas in pitzus de sa Giara de Siddi, pròpriu in s'oru, aundi ddoi est su protonuraxi Sa Fogaia. Su protonuraxi Sa Fogaia dd'ant fatu siguramenti in d'unu giassu prus antigu, poita caminendi, passillendi innoi, podeus agatai ancoras medas arrastus de de imbirdi nieddu, de s'ossidiana, ma est in s'edadi nuraxesa chi s'omini at lassau prus arrastus. Custa strutura est dividia in tres partis, a cumentzai de s'edadi de su brunzu mesanu fintzas a arribbai a s'edadi de su brunzu nou. Duncas funt propriu tres corpus acapiaus s'unu a s'atru, nosu eus a cumentzai de cussu prus antigu po arribbai a cussu prus nou. Su nuraxi immoi est visitabili, si podint fai passilladas propriu a intrus de custu parcu, cumentzendi de unu parcu piticheddu chi ddoi est in bàscius cun cun d'unu padenti mannu. Chi is nuraxis eus nau funt giai noimila, is protonuraxis funt prus pagu meda, ndi contaus prus o mancu trexentus in totu s'isula. Siguramenti una parti de custus funt stètius sderrutus opuru funt stètius acarraxaus de nuraxis nous. Sa Giara est unu monti de origini vulcanica, duncas Totu sa perda chi est stètia umperada po fai su nuraxi Sa Fogaia est una perda chi ddi nant basaltu. Est una perda adatta meda po fai monumentus de custu tipu. Seus intraus in una de is partis prus importantis de sa strutura prus antiga, in su passaditzu, chi est propriu carateristicu de is protonuraxis. Est stètiu fatu cun filaris de perda de una parti a s'atra, chi tendint perou a si stringi a bellu a bellu chi artziaus, fintzas a serrai perou cun perdas mannas. Sa crobetura de custu passaditzu ddi naraus difatis pratabanda. Est caraterìstica de is monumentus non sceti de s'edadi nuraxesa prus antiga, ma puru de monumentus megalìticus, chi in Sardigna cumparint giai a partiri de su Neolìticu nou, cun sa curtura de Santu Miali di Ozieri, a partiri pentzai giai de su cuatrumila a innantis de Cristu, e sighint cun is dolmen, is perdas fitas e atras struturas particularis, cumenti cromlech, fintzas a s'edadi 'e s'arràmini. Duncas sa tzivilidadi nuraxesa non nascit diaici spontaneamenti a tipu cardulinu, ma est invècias s'arresurtau de unu protzessu de adelantamentu chi durat unus cantu de migliaias de annus. A unu certu puntu sa tecnologia nuraxesa s'adelantat, passaus de sa crobetura a pratabanda a sa tholos. Sa tholos, po unus cantu de studiosus, a s'inghitzu de su stùdiu de sa cultura nuraxesa, ndi 'eniat de sa Grècia. Is cicas archeològicas ant ammostau invècias chi sa tholos nuraxesa est prus antiga de cussa arega o micenea. Seus intraus in sa parti, naraus noa, de su nuraxi Sa Fogaia. Est cussa chi tenit s'aposentu ancoras serrau, pròpriu cun sa crobetura a tholos. S'aposentu est de forma circulari, est mannu paressi sesi seti metrus de diametru e est artu giai cuatru metrus. E cumenti ant fatu a fai custa custa camera? Dd'ant fata ponendi filaris de perda, tipu aneddus, chi funt postus unu in pitzu 'e s'atru. Però in sa fasi prus antiga is perdas non funt traballadas beni, funt sbotzadas. E a intrus podeus biri, a intru de unu filari e s'atru, perdas prus piticheddas. Ancora prus a intrus ddoi est sa terra, duncas no est pròpriu unu muru a bullu, unu muru a sicu. E custus aneddus tendint a si slanciri a bellu a bellu chi artziaus fintzas a pitzus. Est custu su segretu de s'edilìtzia nuraxesa. Est custu chi si spantat de prus candu intraus a intrus de unu nuraxi. Chi nuraxis prus adelantaus teniant tres aposentus postus unu in pitzu 'e s'atru, cussus prus antigus, cumenti cussu de sa fogaia, teniat sceti un'aposentu. E deu mi seu postu propriu in su cucuru de custu aposentu cun d'una perda manna chi serràt sa crobetura. E intzandus innoxi ita ddoi fiat? Ddu bieis custu circulu de perda siguramenti fiat una specia de barraca. Sceti agoa i nuraxesus ant cumprendiu chi acarraxendi custa barraca podiant otenni un'atru aposentu e aici fintzas a arribbai a su de tres. Sa Giara est, cumenti eus nau a primu, unu monti de origini vulcanica, chi generalmenti est pratu in su cucuru. Duncas dd'ant scioberau is antigus poita fiat fatzili a fraigai, poita ddoi fiat sa perda po fai is edifitzius, ma ddoi est un'atru motivu poita dd'ant scioberau, poita de innoi Su panorama est mannu meda, arrennesceus a biri totu s'arrestu de sa Giara, ma chi ghetaus s'ogu in sa parti de cabu 'e susu podeus cuntrollai beni totu sa prana de sa Marmidda. Intzandus est fatzili a pensai chi una de is funtzionis de is protonuraxis, ma puru de is nuraxis, fiat cussa de cuntrollai totu su logu a ingiriu. E tocat a nai puru ca dogna nuraxi est in comunicatzioni bisiva cun is atrus, fintzas a cuntrollai totu s'area. Certu is arresorsas de su sartu fiant acapiadas a sa messaria, is terrenis funt fertilis meda, duncas giai in s'edadi nuraxesa fortzis innoi cultivant giai su trigu e atrus tipus de arresorsas chi serbiant po fai andai ainnantis sa tzivilidadi. Bogau cussu de sa fogaia, in totu su Pranu 'e Siddi contaus cuindixi nuraxis, postus giai totus propriu in s'oru de sa Giara. Prus a intrus agataus atrus edifìtzius, sempri de s'edadi nuraxesa, cumenti barracas e puru tumbas de gigantis. Sa tumba de gigantis de sa domu 'e s'Orcu est una de is prus mannas e de mellus allogadas de totu sa Sardigna. Est stètia edificada a partiri de su Brunzu Mesanu, duncas in su dexiotu sèculu anantis de Cristu, fintzas a su de cuindixi sèculu anantis de Cristu. Est stètia fata de manera pròpriu nuraxesa, ponendi filaris de perda unu in pitzu de s'atru. Is perdas chi ant imperau ddas ant agatadas innoi, poita siguramenti est una materia prima chi no ammancat. Funt mannas meda e est propriu una cosa chi spantat, poita teneus, eus a biri agoa in pitzus, una de is perdas prus mannas umperadas po fraigai monumentus nuraxesus. No est s'unica, poita atras tumbas de gigantis ddoi funt in pitzus, ma non funt beni allogadas cumenti custas. Depeis pentzai chi agoa de su milliotuxentubinti, cun s'editto de is chiudendas, ant sciusciau unu sciacu mannu de nuraxis e de barracas po fai murabullus e duncas meda monumentus non funt arribbaus fintzas a nosu. Però sa tumba presentat giai totu is caraterìsticas e is partis tìpicas de is tumbas de gigantis, duncas sa parti innanti cun s'esedra, is cariras in bàsciu e su passaditzu funeràriu. Sa cosa chi est prus caraterìstica est su nòmini, poita sa domu de s'orcu est unu nòmini spenau meda e umperau po is nuraxis e is tumbas de gigantis. Sa domu bandat beni e s'orcu chini fiat? Una figura de sa mitologia, de is divinidadis de su mundu antigu. S'orcu est propriu una divinidadi de s'inferru, de s'oltretomba. Duncas poita ant postu custu nomini? Siguramenti po mori de is perdas mannas, poita S'orcu est imaginau cumenti un'omini mannu meda. Ma ddoi est puru una cosa acapiada a su sincretismu arreligiosu. Candu in Sardigna arribat su cristianesimu, is sardus non diventant subitu cristianus, ma ancoras bieus chi in edadi mesuevali ddoi funt arritualis acapiaus a su paganesimu. Fortzis custu nòmini beniat postu pròpriu po nci stesiai is sardus, po demonizai monumentus chi sa genti ancora frecuentat pròpriu po fai arritualis sacrus. Seus artziaus in sa parti de pitzus, aundi podeus beni biri totu is perdas de sa pratabanda, difatis custa tumba de gigantis est una bia de mesu aintrus de cussas ciclopicas e cussas megaliticas. Custa perda, custa est una de is prus mannas, fortzis sa prus manna, umperada po edificai monumentus nuraxesus, at a pesai, at essi grai a su mancu dexi tonnelladas. De pitzus podeus biri puru beni sa forma de custu edifìtziu. Totu is tumbas de gigantis tenint una forma pretzisa, duncas su passaditzu tenit sa forma retilinea, si serrat cun s'absidi, in sa parti de innantis invecias teneus duas alas, una a manu manca e una a manu dereta e custas duas alas, cumenti eus nau atras bortas, serbint po cuntenni is arritualis. Bia de s'artu, po is archeòlogus, custa tumba rapresentat su bruncu e is corrus de su boi. Ma ddoi est un'atra scola de pentzamentu de is archeòlogus chi acapiant inveci sa forma no a cussa masculina ma cussa feminina. Fortzis, difatis, sa tumba de giganti atru no est chi sa brenti de sa dea mamai, chi depit pigai is corpus, is carenas de is mortus po ddus torrai a fai nasci. Po intrai a intrus de su coru de sa tumba depeus truessai s'enna chi tenit s'architravi, est una tecnica chi ddi nant puru trilite poita tenit duas perdas in bascius e una in pitzus e cumentzaus giai a biri. Is perdas de su passaditzu funt lastras postas una in pitzu 'e s'atra chi tendint a si slangiri a bellu a bellu chi artziaus, fintzas a serrai cun sa pratabanda. Una particularidadi de custa tumba est custa nicchia a manu manca po chini intrat, chi non serbiat po ponni is carenas de is mortus ma siguramenti po ponni broinas e testus, totu su corredu funerariu chi serbiat po dai una degna, unu degnu interru a is mortus. Is scheletrus funt stetius agataus in is atras tumbas de gigantis in su pamentu, in bascius, a bortas unu in pitzu 'e s'atru e non teniant distintzioni de edadi, funt mascus o feminas e a bortas custas tumbas allogànt, pentzai, prus de centu carenas de mortus. Innoxi ant agatau però su pamentu chi fiat fatu de un'imperdau, imperdau sempri de basaltu, chi serbiat propriu po fai poggiai is carenas. E agoa chi eus caminau prus de dexi metrus a intrus de sa tumba arribbaus a s'acabu. S'acabu est rapresentau propriu de custa perda manna fichida in sa terra, ma sa tumba in sa parti de a foras sighit po atru tres metrus. Sa parti prus importanti comuncas abarrat custa, sa parti chi depiat essi serrara totalmenti, difatis immoi intrat luxi de sa parti de pitzus poita unus cantu de perdas si ndi funt andadas o ddas ant pròpriu bogadas. Ma in orìgini, in edadi nuraxesa, candu s'intràt a intrus de una tumba de gigantis pariat de essi a intru de una gruta, poita depiat essi forti su sentidu acapiau a sa brenti de sa dea Mamai. Torrendi a calai de sa Giara de Siddi Poreis fai una tapa in sa bidda. Est una bidda pitichedda de unus cantu de centinaias de bividoris, ma a parti is testimòngius de s'edadi preistorica e nuraxesa chi ddoi funt in su pranu, a intrus de sa bidda poreis fai bisita a sa crèsia de Santu Miali. Est una crèsia de edadi mesuevali, fata candu sa bidda fadiat parti de su giuigau de Arborea, fadiat parti de sa parti de làcana cun cussa de Casteddu. Innoxi femus in sa curadoria de sa Marmidda. Sa crèsia est stètia fata in edadi mesuevali, in su milliduxentus, In unu cùcuru de unu montixeddu chi ddi nant pròpriu Santu Miali. A foras de sa crèsia podeus biri perdas de nuraxi, funt mensolonis de basaltu, fortzis ddoi fiat innoi o unu nuraxi o atru edifìtzius sempri de cussa edadi. Generalmenti candu agataus una crèsia intitulada A Santu Miali ddoi funt probabilidadis chi a ingunis ddoi fiat unu templu prus antigu. Sa rafiguratzioni de Santu Miali est cussa chi biri s'arcàngiulu cun sa spada o cun sa lància chi pungit su dimòniu, chi est su coloru o unu dragu. Duncas Santu Miali rapresentat sa bìncida de su cristianèsimu in pitzus de su paganèsimu. Imoi però bieus una perda artìstica chi ddoi est in s'intrada de sa crèsia. In su Mesuevu, cumenti sa majoria de s'antighidadi, su populu no sciera ni ligi ni scriri e duncas tocat a spricai sa religioni cun operas artisticas, cumenti pinturas o sculturas. Santu Miali tenit s'architravi cun d'una parti de sa religioni cristiana. A partiri de manca bieus una figura umana posta pesi a susu. Probabilmenti rapresentat Lutziferru, candu nd'arruit e ndi calat in s'inferru. Prus a dereta un'atra figura umana, maschili, chi bandat lìgia a cumenti s'arcàngiulu Miali. A su centru un'atra figura maschili chi fortzis rapresentat su Deus Babbai. In sa parti de dereta una figura de un'òmini e una de una fèmina. Bandant lìgius a cumenti Adamo ed Eva. In sa puntada chi 'enit eus a andai in sa regioni de su Sinis, in sa costera centru-ocidentali de s'ìsula. Eus a cumentzai su biaxu nostu bisitendi su novenàriu de Santu Srebadori, in su comunu de Crabas, connotu po sa cursa de is iscrutzus chi si fait dogn'annu in su mesi 'e cabudanni, ma puru po s'ipogeu sacru e po essi stètiu unu set de unus cantu de film western in is annus sessanta de su Noixentus. De ingunis eus a andai in su situ archeològicu de Tharros, unu de is prus connotus de sa Sardigna, e in sa crèsia paleocristiana de Santu 'Anni. Eus a biri puru sa citadi de Aristanis, unu tempus importanti meda po essi sa capitali de su Giuigau de Arbarei. S'eus a fai biri monumentus printzipalis, a cumenti sa turri de Marianu Cuartu e pratza Lionora de Arbarei. Eus a acabai sa puntada cun sa bìsita a sa crèsia de Santa Giusta, a pagus chilòmetrus de sa citadi de Aristanis. Po custa puntada est totu. Si saludaus, si torraus gràtzias e si cumbidaus a si sighiri in sa pròssimu puntada. Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda. Imprentas duamilla binti duamilla bintunu, Lei arregionali bintiduus de su duamilladexiottu, artìculu bintiduus.